Keere laydhinoonni ayirrado daatanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu televizhiine pirogiraameeti barranonke todoo haane shinqoommo odoote ledo keeshsheemmo ani Deliili Qaasimi. Shibbirsaasinu Hiwaati gaamo meentunna qaaqquullu aana iillishshanno gawajjo effire giwannota Sidaamu meenti xawisi. Sidaamu dagoomu qoqqowi meentunna dagoomittete hajo biiro hunaano juuntu gaamo iillishshanno gawajjo tiyyi'ratenna gargarooshshu olantora qoteho ikkate irkote dira harissino. Yisaaqi Fiqirura ledote noosi. የኢትዮጵያ እናቶች፣ የኢትዮጵያ እህቶች ስለ ኢትዮጵያ ዘብ እንቆማለን። Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma meentunna dagoomu hajubba biiro massagonni meentu callu beeqqino Shubbirsaasinu Huwaati gaamo meentohonna qaaqquullu iima iillishshanni sa'ino seyanyonna gawajjo effidhe giwate keeru dira harinsoonni. Koo-tee korkaatinni meentunna qaaqquullu iima iillitanno seyanyootinna hattono gawajjo effi'ne gimbeemmo, Shibbirsaasinu Huwaati gaamo harinsho effi'neemmo, hattono gargarooshshu olanto gobba diigamatenni gatisate assitanno sharrora qoteho uurrineemmonna gobbayidi wolquwa angansa fushshitonkenna wolootta adawarshubba adhite fulino keeru diraati. Tenne yannara Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Meentunna Dagoomitte Hajubba Biiro Layinki Sooreettenna Biirote Riqiwamaancho Dukko Immebeeti Isayyaasiti coyidhino garinni, meyaatino gobbate daannorira umise qeecha fultannota ikkase bikkinni gobbate dayino diini meyaate diina ikkasinna shibbirsaasinu Huwahaati gaamo amate iima iillishshanni noo gawajjo effire giwate keeru dira ikkaseno xawissino. ዛሬም እኛ ሴቶች የሴቶችና የህፃናት ጥቃት አጥብቀን ስንቃወም ያለ ሴት ህይወት ባዶ ናትና ሴት ከሌለች እናት የለችም፣ እናት ከሌለች ሀገር የለችም። ሀገር እናት ሀገርንና እናትን እያጠፋ ያለውን አሸባሪውን ህወሓት ጁንታ እንዲሁም በየአካባቢው ተወሽቆ በሴቶች ላይ ጥቃት የሚያደርሰውን ማንኛውንም አካል ጥቃት ይብቃ፣ መገደል ይቁም፣ ፈጣሪ የሰጠንን እድሜ እንኑርበት፣ መደፈር ይብቃ፣ አካላችንን በፈቃዳችን እንጠቀምበት፣ ጤንነታችን ተጠብቆ እንኑር፣ እንስራ፣ እንደግ፣ ወልደን እናሳድግ እያልን ለመላው ኢትዮጵያውያን ድምፃችንን እያሰማን እንገኛለን። Ledoteno Dukko Immebeeti gobba gatisate gaadira lubbonsa uyitanni noo gargarooshshu olantora meyaati wo'mu dani irko assitanni noota coyidhe kuni sufamannono yitanno. በየግንባሩ የተሰለፉትን መከላከያ ሰራዊት በመደገፍ በሀሳብ፣ በገንዘብ፣ በጉልበት ደም በመለገስ ስንቅ በመሰነቅ እስከ ግንባር ድረስ በመሄድ አብሮነታችሁንና አጋርነታችንን በማሳየት በመላው ሀገሪቱ የምንገኝ ሴቶች ያሳየነው ተነሳሽነት እጅግ የሚበረታታ ነው። ስለሆነም ይህንን ድጋፍ እስከ መጨረሻው ሀገራችን ድል ተቀናጅታ ሕዝቦቿ ወደ ተረጋጋ ኑሮ እስኪመለሱ ድረስ ድጋፋችንን አጠንክረን እንድንቀጥል ጥሪዬን አቀርባለሁ። በኢትዮጵያ ላይ የተጣለውን ማዕቀብ ሴቶችን የሚጎዳ በመሆኑ አጥብቀን እንቃወማለን። ለሴቶች ክብር እና መብት እና ደህንነት የቆመ መንግስት ስለ ሴቶች ያስባልና የአግዋ ስምምነት ከኢትዮጵያ እንዲነሳ እኛ ሴቶች አጥብቀን እንጠይቃለን። Barru wosincho Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Amaale Mini Songaafitte Dukko Faantaye Kebbedeti ise widoonni techo Sidaamu meyaati gobba gatisate gaadira qeechase fultanni nootanna furra dhaggeno leddanni noota buuxissanno. Furra qarra baalankanni sa'e Sidaamu furra albillitte sayise randittete yee bayicho eennase amaalte fa'lite qarrase ku'lite diina duumballitte xiibbanni keeshshitinoti baalunkura xawoho. Techo kayinni xaano ikkiro oosose iltiyore sunqite sokke gaadaho gede assite gaacheenikki qasaaha ikko qeelte amoyite sokkeohunni ooso'ne marte olante makkalaakkiyu qotira uurrite qeelte duumballitte qolteenna techo togo gee'ne fayyimmankenna ga'labbonke agartiyo qoqqowi giddo hee'ne uminketa effi'ne gimbeemmota egensiisate dangoommo daafira hawalle tashshi yii'ne hawalle hagiidhitini yaa baxeemmo. Ledoteno Dukko Faantaye xaano meentu fule gaadannonna assanno irko gobbaanni qooxeessu ga'labbo agadhatennino ikko oosichonsa seejjiratenni qeechansa fula hasiissanno yitino. Sorayi ha'rawo wedellicho seejjitine, sodhaa wedellitte seejjitine, qaaqquulli'nera dancha amanyoote rosiissine, ollii'nera ga'labbo'ne seekkitine agartine, xaano tini ga'labbo albillitte hadhawo gede assine. IFEDIRI Fayyimmate Ministire De'eeta Duk Saherla Abdellitino shibbirete gaamo mannu tii'i gobbaanni ikkitino seyaanyo iillishansanna kalqete dagoomino konne irkisasinni farcote gobbaanni ikkino ikkitooti konne tiyyi'ne gimbeemmono yitanno. የሽብር ቡድኑና ግብረ አበሮቹ ኢትዮጵያን ለማፍረስ በእብሪት ተነስቶ በፈጸመው ጥቃት በተለይም በሴቶችና ሕፃናት ላይ ያደረሰው ጉዳት እጅግ ዘግናኝ ነው። ጉዳቱም የከፋና በፍጹም ከሰዋዊ ባፈነገጠና ያደረገው የጭካኔ ጥግ አንዳንዶቹም ጾታዊ ጥቃቱን መቀበል ባለመቻላቸው የራሳቸውን ሕይወት እስከ ማጥፋት የደረሱና በዚህ ሰዓት ቆመን ስንነጋገር ብዙ እህቶቻችን በስቃይ ላይ እንደሚገኙ ለማንሳት እወዳለሁ። የሴቶች ጥቃት ይቆም የሚለውን በአንድ በዓል ብቻ የምናከብረው ሳይሆን በመላው ሁሉም የእያንዳንዱ ቤተሰብን በማስተማር የምንሳተፈው በመሆኑ በተባበረ ክንዳችን ሀገራችንን ከአሸባሪ ነፃ ታወጣለች። የጀመርናቸውም ለውጦች ይቀጥላሉ። ኢትዮጵያም ታሸንፋለች። Keeru dirira Hawaasi quchuminna qooxeessu meenti fulinoha ikkanna addi addi tiyyi'rate adawarshubba amade foniinsatano xawisino. Loosaasine loosonsa ikkadimmatenni fultanno gede qajeelshunni dhukansa dhaaba hasiissanota qoqqowu hasiissote ikkito borreessu ejense xawissu. Ejense loosaasinete BSC galtinote wodhonna loosu isilanchimmanna gumimma aana illachishino qajeelsha uytino. Akaalu Xilahun. Lame barrubbara ejensete loosaasinera BSC Kayzenete loosaasinete galtinote wodho koote taalleenyinna HIV Eedsi aana illacha assino hedo cu'mishiishate qajeelsha uynoonni. Ejensete riqibamaanchi kalaa Abrahaam Baraarohu loosu aana leeltanno foonqe taashshatenna loosaasinete egennonna dhuka kaajjishatenni owaatamaanote ikkadonna lifixa owaante uytanno gede mixo amande qixxeessinoonni qajeelshaati yiino. Mite mite loosu aana foonqe leeltawota la'nummohu gedensaanni tenne foonqe kaima assine hala'lado qajeelsha loosaasinete uyinanni hee'noommo garaati noona. Ninke ejense yaw dagate hala'lado dagara owaante uyitawo biirooti. Hattee ledo amadisiisameenna tenne daga daggeota hiitto assineeti owaante garunni afidhawo gede assinanni yinannita mixo qixxaabbinoti no. Tenne mixo kayinni gumulsiisate widoo mitiimma nootaati ninke la'noommohu. Mitiimmanke bande anfe hiikko hee'noommoro la'ne harunsine kayinni loosu giddora e'ne xaaddawonke mitiimma mite nabbabatenni mite woyyitino egenno afi'rino way shiqqine huwatatenni hakkii saenna xaano wole qajeelshano qixxeessatenni qarranke tidhineemmo garinni hee'noommowa anfoommo yitawo gari mitte aqwaame woy mitte istaande aana xa loosaasinenke ogeeyyenke iillitinotaati la'nanni hee'noommohuna. Loosaasine qajeelshunni afidhino egenno loosu aana garunni hosiissanno yine agarranni yiino. Ejensete hee'noommori gudisamme mitteenni wodanu mittimma, hedote mittimma, loosu mittimma amande ninkewa owaante hasidhe dagganno hala'lado dagano baadiyyeteno ikko quchumu giddonni tini dagginori yannansa kowiicho guddukkinni garunni ninke ninkeneetiwa yannanke ayirrinse mimmitonke amande macciishshamme adhinoommo qajeelshi garinni daga hasidhawo ninkewa hasidhawo owaante aate qixxaambe ka'a hasiissanonke. Ejensete rosunna qajeelshu dayrektoreete qajeelshu gaamo massagaanchi kalaa Huureessi Leetimohu loosaasine ejensete mixo garunni loosu aana hosiisatenni woyyaawinno guma abbitanno gede illacha assine yanna yannate qajeelshunni egenno boowirsate looso loonsanni hee'noonni yee qajeelshunni foonqe taashshidhe eeli geeshsha handaaru loosu minna egennote irko assitanno yine agarrannita qummi assino. Loosaasine ejensenke giddoonni BSC qajeelsha adhite degentino. Soorrote loosi woyim kayzenete ledo xaaddanno qajeelsha adhite degentino. Hattono loosaasinete wodhose maati, amanyootu maasi, galtinose maati, loosaasine dancha loossuro galatantanno doogo, busha loossuro qolte xa'mantaata, qoossono gadachono loosaasinenniti maati yaanno qajeelsha adhitukki keeshshitino daafo loosu aana xaaddanno mitiimmano tirate ikkadimmatenni mixo mixidhe gumaamma insano ikkate ejenseno assate konne qajeelsha adha yanna wonayakki hajaati yaannotaati ejensete deerrinni murroonnihu. Egenno afidhe ikkadimmatenni ikkadda ogeeyye ikkitaa gede assate loosooti dhaabbanyootunni loonsanni hee'nohu. Olluu geeshsha tenne hasiisote ikkito ontenta borreessate lallawunni biilloonye uynoonninsa bissa konne looso egennotenni loossanni noonso dee'ni yaannoha Kawii dirrite irkissaa wote ikkado egenno afidhanno gede assiyonsa yeeti hendeemmohu. Qajeelshu beeqqaano ikkitinno ejensete loosaasine uytinno hedonni, qajeelshu loosonsa albinni woyyaawinno garinni bilchaantetenna ikkadimmate loosate horo uynonsaha ikkasi coyidhino. Lawuxete loossa kayzeni latishshu gaamo baalunku mimmito amade halame looso halamatenni alee noohu calluyiha assinikkinni woroo noohuno alee noohuno halame looso loosa gara kuyi ka'a albillicho hiitto ikkine halamatenni mitto guma ejensenke giddo noo mitto guma woyyoo guma abbate mimmitinke ledo loosu mitte ejenseho mittoho yine loonseemmoro konne lainohunni lowo geeshsha dancha qajeelshaati afi'noommo. Albillicho looseemma loosira beqi iwuqete afi'roomma yaa dandeemma. Qajeelshu adhameho yaano dandiinannihu loosa noosirooti. Ninke xa ninke widoonni taagaanku ogeeyye umise loossa heedhe umise qixxaawo no, lamalate qixxaawo noose, aganu qixxaawe noose, diru qixxaawo noose. Yaw qixxaambeeti hee'noona mixo qixxeessi'ne mixo mixi'ne hattee kayi mixi'noommota loosu aana hosiinseemmo wote lamalate hananfe loosaminso hoogine hasaambayi kayizine hasaambeemmona mitte iseeti yaate lamalate mitte lamala giddo mitte soodo argagichote barra ofolline hasaambeemmo hasaawi mittu loosaminso hoogi yineemmote yaate. Silezi xa kawii fullummoro ninke maassineemmo loosu aana hosiinseemmo. Looso saate sayisire daa noormaale ikkitewo gedeeti la'nayi hee'noyihu. Hatti umise disipiliinete qaxxaamsiisse qixaate abbitanno. Hatteeno dambete ronsoommo. Owaataano daggaa wote kayinni ninkewiichi hasidhaare madaninni shiqinsheemmo. Hiittootikka ninke approache ma labbanno? Hiittooti ma hiittootikka insa bayichinni kayinni tumo afi'neemmo yitaatano dambete la'noommo. Xa marre haaroo ikkine loosonke umonke la'ne loosonke loosate qixxaambeemmo gedeeti beru asseyonkehu. Daga kayissannota latishshunna danchu gashshooti xa'mubba gumulsiisaano bissa illacha tugge loossara hasiissannota Hawaasi quchumi amaale mini egensiisi. Amaalete mini miinju handaari uurrinshu komite quchumu gashshooti daddalunna dikkote hattono Konistiraakshiinetenna minnate latishshi biddishshubba keentino. Tittirote doora Sisay Kebbede. Hawaasi Quchumi Amaale Mini Qaru Songaafichi Kalaa Demisse Dangisohu amaalete mini hundaanni uurritino uurrinshu komitubba ragaanni miilla dirunni shoole higge daga kayissanno latishshunna danchu gashshooti xa'mubba kaima assatenni gumulsiisaano bissa loossa keentannota xawisino. Barraho miinju handaari uurrinshu komite ragaanni Konistiraakshiinetenna minnate latishshinna daddalunna dikkote latishshi biddishshubba aana assinoonni keenonnino laafanna jawaata midaadda bande aantetenni woyyaawino guma borreessiissanno gede raga worroonnita buuxisino. Hawaasi quchumira lowore loonsanni hee'noonni, doogo fannanni hee'noonni, doogo fanne ka'ne diagurrannina doogote kayinni mannaho injaawo gede doogo biifinse xaxare tunge Wole wole pirojektubbano alba gattinota xa haaro loonsoyitano loonsanni hee'noonni gede daga lowo misikirinneteeti wonanku la'ninte gede uytanni noona tennera kayi hakkoye loonsanni hee'neenna gataa noori no. Shiimmaaddu shaqaxi iimano woyi intayi sagale iimano leddaano yitaahunni daddalunna dikkote handaari biddishshi dawarote qolaano daga xa'mitanno. Konne kayinni irmija adha hasiissanno. Gooffinokki doogo kaasa uyneenna kaasa adhe kae woxe womaashsha uyneenna adhe kae iimaho nooricho mine kaasaa ikki manni nootano kowiicho daga kaasidhinote. Investe asseemmo yee adhino dureessi baattote iima wona hexxosi garinni jiro hattee baattote iima hosiisikki seeda diro noota Marat sammitine la'inoyita tewo daga xa'mitino. Xaphoomu xaphi assine la'nanni wote owaantete qarri noota hattenne hattenne hiitto assine tirrayiro latishshu la'ahunni hakkii sae jeefisaano adhite kaajjado midaado qaxxalaa gede assine laafa midaado kayinni taalanno garinni ha'nanni hee'noyitina. Hawaasi quchumi gashshooti konistiraakshiinetenna minnate latishshi biddishshi sooreessi kalaa Milkiyaasi Betirehu battalatenni dagate hasattonna balaxo uyne loonsanni loosi maatiro eo ikkannore afi'ra dandiinoonnita xawisino. Konni quchumu giddo loosamahu bateley xintu latishshi looso lainohunni wole wole loossano quchumu loosawo loossa Tenne loosamino looso guulcho loosono bande በተለይ daga uuytawo hedo haa'ne qexxayete woyyeessa taashsha hasiisahura konne assitewo hasaawinni kayinsoyi hedo adhine woyyeessate taashshate lowo kaa'lo ikkitawo bareeti yee hedeemmo. Anfummonte gede looso loonsayi wote gataawori heerawo. Konne gataaworicho kowiicho tini gattewo, konne taashshitinoro, konne woyyeessitinoro yitawota daga uyitawota dagate giddonni dagate hedo haa'ne konne hisagoonye tunge loosate lowo dhuka ikkahura tenne barenni lowo gibaate afi'noommote yitawoti heedhawoe. Daddalunna dikkote latishshi biddishshi sooreessi kalaa Hayilu Yetterihu biddishshu waagu lexxo gargaratenna beenzilete dikko widoonni leeltanno foonqe aana halame loosara hasiisannota hedo adhinotano kulino. Laalchu waaga teesiisate ha'noommoti onte doogooti haransate. Mitte seerimale laalchu suuqo qorqorsine qoricha adhate hatteera ha'noommo harinsho danchate yineeti adhinoommohu. Mine amalete mini miillano uyinonketi hedo ise aana danchate. Hakkii saeenna mittimmate maabara kaajjishatenni laalcho wolewa abbite shiqishshawo gede ha'noommo doogono danchate yine adhinoommohu. Addis Ababu quchuminni afi'noommo rosichinni quchuminke giddo mittimmate maabarira darga qixxeessineenna laalcho baxxeewo garinni waaga luphino laalcho wolewa abbite shiqishshawo gede assinoommo. Isenni ha'noommo doogo lowo geya danchate yineeti adhinannihu. Albillitteno wolootunni woyyaawino waaginni horonsiramanna woyyaawino waaga abbitawo gede kaajjinshe ha'neemmo gede amalete minna ledo insano ninke gonnira uurriteenna sumuu yinoommo huneetaati noohu. Wole layinkiti duu'ne loonsoommotinna amalete mini miillawiinni ka'inoti beenzilete horo ledo nooreeti. Beenzilete horo anfinte gede Hawaasi quchumi giddo haammata motoreeti noohu. Higgaawe ikkitino motore no, woleno beenzile horonsidhanno motore no. Doogote irra beenzile ledo xaano halamme loonseemmori gataawota kayinni kaajjine loosa noonketa amalete mini miilla uyitinonketa hedo adhine xaano kaajjine qinaambe loonseemmo yineeti nootaati kayinsoommohu. Loonsoommo loosino hee'riha ikkiro wossanaminori gataawo loosi hakkiicho noota ka'ino ise kayi taashshineemmota qolle la'neemmota wirro la'neemmota halamme loonseemmotaati kayinsoommohu. Qarqaru ga'labbo agaranteenna latishshu ollohanno gede assate wo'munku sharro xa'mannota Borrichu woradi amaale mine egensiisi. Amaalete mini umikki uurrinshu songo assatenni 2013 gumulonna 2014 maarote diro mixo aana hasaawe raga worino tittirote odoo aananno garinni shiqqanno. Mini umikki uurrinshu songo assinotenni amaalete mini mixo shiqqinoha ikkanna amaalete mini sai dirinni gumulsiisaano borro minna latishshunna danchu gashshooti hajubba qolate widoonni kaajjite hadhinota uurrinshu komite keenonna qorqorshu rippoorte buuxissino. Battalate amaalete mini qara songaafitte Dukko Abeba Lammiti woradu mootimma loossanno loossanni dagoomu horonsi'raanchimma buuxisate amaalete mini riqiwame harunsannota egensiisse, xaa geeshsha loonsoonni loosi dancha ikkirono gobbate deerrinni xaade noo fonqolo sa''atenna qarqaru ga'labbo agaranteennanna latishshu buuxameenna jireenyu daanno gede baalunku jawa sharro assa agarantannota huwachishshino. Sai 2013 maarote dirinna 2014 maarote diri rippoortenna mixo shiqishinohu woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Alemaayyo Asaffihu, gibrinnu widoonni dooramino wixa tuqinse NPS nna Yuuriya iillinshe loonsoonnihunni dancha laalcho afi'noonnita kule, gorsu, goyiritenna wayilassote loossa mixote garinni gumulloonni yino. Sai diro leekkiha gobboomu doorsha ga'labbote mitiimma heedhukkinni gumulle mootimma kalaqi'rate looso loonsoonni yiinohu qaru gashshaanchi, gobboomu keere huntara millissanno bissa ittisate gaadirano woxunna danunni irko assate looso loonsoonnita xawisino. Tayxe 2014 Maarso dirono loosidhe galtinori gorsu loosinni mitto kume onte xibbenna ontaana honse hektaare latisatenni mitto kume sase xibbenna layinki settimmanna horaameeyye assate mixi'noonnitanna Sase kume onte xibbenna lamalaana shoole hekitaare qolte laayyotenni latinsanni yino. Saadate sircho woyyeessa lame kumenna tonaa shoole laalchu dirira badheessu loosira shoole kume sase xibbenna leyawa kuntaala NPS nna 9,103 kuntaala Yuuriya shiqishano illachinshanni haja ikkase kulino. Fayyimmate handaarinni qaaqquullunna daaimu reyonna gawajjo gargaratenna wolootta taraabbannonna taraabbannokki xiwanna gargarate loossa jawa hixamanyanni loonsanni yino qaru gashshaanchi, isilancho filanni haammata wedella yannatenna hegeraamo loosu kaayyo horonsi'raano assate loonsannita buuxisino. Amaalete mini miillano quchumu biinfillira, quchumaho afantanno sagalete minnaranna qarqaraho co'ichimma agaratenni dagoomu fayyimma buuxisiisa, ikkado wedellaho loosu kaayyo kalaqa, rosu isilanchimma agarsiisate aana hedo kayisseenna hajo la'anno bissa shiqqino hedo eo assidhe loossannota qaale e'inota woradu mootimmate xaadooshshi hajo borro mini odeessino. Gobbannita duuchunku handaari lopho sufisiisate dagoomunnita hasiissote ikkitubba garunni borreessa amadanna maareekka luphiima qeecha afidhinota xawinsi. Arbagoonu woradi keerunna ga'labbote borro mini 2013 maaru diri hasiissote ikkitubba borreessate loosi gumulshinna 2014 maaru diri mixo aana qeechu la'annonsa bissa ledo hasaawa assino. Yooseef Alaaro. Arbagoonu woradi giddo afantanno sajjina sasente olluubba loosu harisaanonna amma'note massagaano hattono gashshootunna dagoomu bisubba leeltinowa lamu kuminna tonaa sasu maarote diri hasiisote ikkitubba loosi gumulsha keenne lamu kuminna tonaa shoolu maarote diri mixo aanano hasaamboonni. Tenne yannara battalate leelle afii fanote hasaawa assinnohu woradu jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Nuxuri Taayyehu, qara hasiisote ikkitubba borreesse ikkadu garinni maareekka mannoomittenna dimokiraasawe qoosso aante noo garinni agarate jawa kaa'lo assitanno yino. Mitte gobba lophora, gashshootu tantanora, fayyimmate hajubba hasiishshira, seeru golinni taaltino farco aate kuri ikkitubba borreessate harinsho afidhinnota jawa kaa'lo hegersine addi lao tunge loonsanni afammannitano xawisino. Woradu keerunna ga'labbote borro mini sooreessi kalaa Dejene Dubbaalew isi widoonni, ilama, adhama, tidhama, reyo, lossote ooso amadooshshe hattono annumimma lainnohunni hala'ladore loonsanni sa'noonni, loonsannino afammanni yiino. Kuri hajubba lainnohunni dagoomu egensiishshi lallawi kiiro lamala xibbenna leyawo lamu kuminna tonaa shoole quwa lame shiimiidi kiiro mittete kaiminni dagoomu bisubba huwachishate loosono kaajjinshanni afammannita buuxisino. Ikkollana sai diro xaaddinote koronu fayya iillishshino xiiwo korinni mixo ikkadimmatenni jeefinsoonnikkitanna tenneno lamu kuminna tonaa shoolu maarote diri mixote biso assine loonsanni afammannita kulino. Borrote mine hasiisote ikkito borreesso loosu harinsho qineessaanchi kalaa Selemooni Qarrehunni lamu kuminna tonaa sasu maarote diri loosu gumulshinna aanino ragi hattono lamu kuminna tonaa shoolu maarote diri mixo shiqqeenna beeqqaano hasaabbino. Battalate beeqqaanono insa widoonni, babbaxxitino korkaatubbanni loosu harinsho aana sa'e sa'e leeltino eaafulchimma taashshatenni alba hananfi yannara leeltino danchu loosu iibbabbillinna kakkaooshshinni aantete jawaatte gumulate qixxaawansa xawissino yee woradu mootimmate xaadooshshi borro mini odeessino. Ayirrado daa''ataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barra qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Ande Lili Qaasimiyo. Gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame ledo dancha keeshsha ko'ne keerunni.